Mani kauba nupa ama leirami. Magi nupi Sanari amasung machanupi ani Bala somaga ingna chikna palami. Bala masak yamna thibi kuchu musin mubi aduga somana ngoro ngaurana masak matau yamna fajarami. Adubu soma ubada miyamna masidi mache laude haina ngangnarami. Asum tauna Bala amasung soma lesabi pharakle hujikti. Manina magi nupida hairami. Sanare hꯧjikti icha singse chaure aduna college se mapanda tamhallasi mamit mana singnaba. Hoi yaye moi ba mahai matik chana tamhalladi hayeng kona matik chaba mi amamam oijanaba. Hoi ado oiradi horen hekta hairasi icha thoibi hoida. Manina machanupi anida mapanda chatlaga larik tamnabagi hairami. Bala somansu mapana haidu yarami. Adubu somadi mapanda college tamdani khanbada harau bana ngamkai leiramde. Rani matungda makhoi anisu admission tawduna hostel da leirami. Nongmanini ki matungda makhoi anisu college karami. Bala ubada nupi amana. Yengo magi masakse noknindra. Somana phajai sida mana thishina. Bala karisu khumlamdana mathawai numaitana adum college sankhare. Asumna nungtigi adum tawrami. Adu oiragasu Bala thausabiramde. Soma Bala se naga pukmina banatra asugana thirisya. Minabani adu oirasu khangdebo mana asugyam thiriba aina asugyam phajaruriba. Karani matungda somasu mapukchen olaklami. Magi masak phajabagi achauram karaduna Balaga punna college chatminaningdre. Bala nang ngasidagi tongana chatlo aige punna chatminaroisi. Ay imanabisinga chatlage kaidaurage soma aige nungtigi chatlidudi adum chatminase. Ichit inaw chatminaraga kaidaurage nang handak marakse kainomi tawtawi hayose kari haidurige nang nasana khanga nangga chatminaradi imanabisinga noknarido udana. Soma ina haijababu haijasanu pangai haini. Mina noknarise nangdi ikaidonya nasakto minchelta yengo. Angang oiringayni hojikti chaure nanga nangi lambi aina aigi lambi. Somagi wado tabada Bala mathawai yamna nungairamde. Mamittagi mapi thakiba khangaude. Matangduda Bala somagi mani laklami. Manina makoi anigi wari pumba tarami. Somana chatke tholakpada mani urami. Nene kayam kuirage lakpa aithodi khanghaudre wari saringaida. Nakhoi anina wari sarido nenesu loina tahaure nakhoi anigi warido. Soma lao nanga aluba wari ama sanagada lei nenega. Nene ay hajiki thengle college tini class yauba nangaroi. Imanabi ngaiduna leiramani. College ki halaklaga sunaba yaroidra. Phare college chatluro halaklaga phajana sunarasi nenega. Soma college ki halakpaga mani ki manata chanaklami. Nene kari aluba wano hojik haiba yaradra. Hoi mapanda jasi siga sanaba yaba wanate. Somaga maniga mapanda wari sarami. Soma munna tau nenena hairise aikoina nangonda punsigi khanghalloisi haina wasaknakrini aduna nang kaisum khangdrini ngasidi nene hairage ko. Bala se nang baba mamagi asengba majani. Nangi baba mamana Bala poklaba matungda Balabu puduna koiba chatpada nangse u makhong amada kaptuna leiba thengnabadagi namana nangse macha sakna yoklani haina yokhibani. Nene ay thajade. Thajadraga nang baba mamada phone tawraga hango nene ngasigidi chatlage. Soma kapna phone lauthoklaga mayumda phone tawrami. Hello, Icha Tombe. Baba
Icha tombe, kaidaurage babada hairo, nasaka ngamdrabo. Se hairo karigi kappino. Baba, aise babaga mamaga na yokpa. Hayo baba. Mani, macagi wahangdo tabada mamittagi mapi tagiba khanghoude. Matangduda sanarisu changlaklami. Kanana kari hairino icha tombe. Icha di babagi thawai ni. Baba, asingbado hayo. Yinina hayido. Chumbara baba. Hayo. Phare phare, baba ngasidi lirage. Manina, machanupi somada. Wari pumba. Amatta chithadana kap kapna tirami. Soma mapagi wado tabaga. Balagi manakta. Chatlaga. Bala. Ayam lan kari. Ayup muktangan piu. Baba mamagi. Si mama jadi. Akinati. Nangi. Soma. Kari nanan na hai desi. Adum na hai do. Ikwe ni mag. Baba mamagi macani. Bala. Suikre. Engi si dagi. Engi sak pajabagi. Apumba. Acarong kaba punamak. Tadok lagi. Asi hai duna. Bala da kolaga kablami. Balasu. Somagi mataudu ubada nungaitana kaplami. Asumna mathang numitadi bala soma animak punna college chatminare.